Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Россотрудничество ертӳҫипе Константин Косачевпа тӗл пулчӗ. Вӑл хӑй пӗлтернӗ тӑрӑх Чӑваш Ене яланах иккӗмӗш тӑван кӗтес вырӑнне йышӑннӑ. Пирӗн тӑрӑхра час-часах пулма тӑрӑшать. Инвестици проекчӗсене анлӑлатнӑ май ют ҫӗршывсемпе Испанипе, Германипе, Китайпа, Японипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме тивет. Ун пек чухне вара шанчӑклӑ дипломат хӳтти пулни калама ҫук лайӑх. Константин Косачев ертсе пыракан Россотрудничествӑн тӗп тивӗҫӗ тӗрлӗ ҫӗршывсене, хуласене, ял тӑрӑхӗсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшасси. Пирӗн ҫамрӑк ҫынсем, ҫамрӑк студентсем ытти тӗрлӗ тӗслӗ ҫӗршыва кайса, стажировкӑсенче пулса хӑйсен чӗлхисене анлатма пулӑшса пачӗҫ. Мӗншӗн тесен документсене оформить тунӑ чухне бюрократинчен илес пулсассӑн унта кӑлтӑксем нумай сиксе тухаҫҫӗ. Ҫав кӑлтӑксене пӗтермешкӗн Константин Иосифович чӑваш халӑхне юратнипе яланах пулӑшса панӑ. Хӑйӗн ӗҫӗнче ытти ӗҫсем нумай пулнӑ пулсассӑн та. Ӗҫлӗ тӗлпулу вӑхӑтӗнче Россотрудничествӑпа республикӑри Министрсен Кабинечӗ пӗрлехи мероприятисен планне уҫӑмлатрӗҫ. Ҫак документпа килӗшӳллӗн Россотрудничество представительствин лапамӗсенче эпир хамӑрӑн ӑслӑлӑхри, культурӑри, экономикӑри, туризмри ҫитӗнӳсем ҫинчен каласа пама, вӗсемпе усӑ курма пултаратпӑр. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика.